Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wanahuduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ngoko chabo cyasire mbaraga. Gabona re. Yange. Re hano nagura. Ni kwagura ko. Bora nagura kokoro. No any. Okay nagura. Tugama. Seya hana hoteli tugama ise. Kumpa. Mama na uchanga bona. Bikire ndio kubate. Kubate bana. Bas. Tutapatana mbele. Eje kwa ibira ko nyumba. Ntebi ko nyumba. Akonyoro gokoira ni kiora kare. Turi ko yibona mugasaigoro. Kwarara bube naikira. Je atina rabobe no nchi nago kire gukora lakini bona nago uri ndio wacha kwa Nyabeta. Obolemi nobonda. Ntubwase ornamental birds, ntubwate silky, togotora chi bantam, togotora chi aina ao. Ndachikumanya mulimi tonjiri chichirie era bwate ndere tunyakwa togosanga amonere. Igaso mulimi twamanya rene royo igana kibono Enoch. Mbiyana kabisa ngabya. Kwarore umwanche muligere kana gotebinga ornamental birds na chichiga. Igomno kwarore ntimado sono kwate ngoko mwaekoro kana buniriga. Iye bwata malio nyoko bwane kebusi kolende nengoko. Andi yende nirega iga koranga no ane iga koranga yenke. Eye nirega iga. Amalio nya eni gare okubana yekebusi kolende nego erengoko. Nyumandara da bandi na chagete buri myobo. Karuna arenge ko primary. Sekona liko tira ngo tubana arenge chingoko. Lakini ekarega na kore university ane na achire isko. Kachanganya oregas. Yake yo 2014 ngabake ningante kunya kuligeri Facebook. Ngara chingo gesi kango sana. Ngateba tika fence in aso kutuka these birds. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Ngoko chabo cyasire mbaraga. Gabona re. Yange. Re hano nagura. Ni kwagura ko. Bora nagura kokoro. No any. Okay nagura. Tugama. Seya hana hoteli tugama ise. Kumpa. Mama na uchanga bona. Bikire ndio kubate. Kubate bana. Bas. Tutapatana mbele. Eje kwa ibira ko nyumba. Ntebi ko nyumba. Akonyoro gokoira ni kiora kare. Turi ko yibona mugasaigoro. Kwarara bube naikira. je atina rabobe no nchi nago kire gukora lakini bona nago uri ndio wacha kwa Nyabeta.
Nyabete, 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 muyae, nyabete, moitongo, nyabete, manganae, na umeira makongo Andengi. mugusu ubi Ingirande. nakora yate mundo ayate mundo ko Inki mugusu na rako. mugusu Inki. baba Inki kiara. mugusu oyo moganye Akai. moganye oyo Akai. momuro oyo usena yaka gwete tinkomanya Akai. mugusu Akai. mugaga misaki Ya. momuro Ngakanda oyo kwa Rusia. Agora. oyo Kwagora kai kwa Rusia. Na ngogacha. Kwari kogacha. Ngikwanga okara mpaka okaja chibesa. Na kwari to barua mata. aralia Alasina ngete chini. na baba tati ngoko chabo chasire mbara Gobona re. Ya ngeye. Ri ane nagora. Ni kwagora. kwagora ko Sinechi. Echireri. Mondore ngogweti na mugoti. Bono. orenganai Bono kwa tatonye nyo sote toje kutuka. Ndate ntuke. Nganya bongo bwana tiboreba. Nara mambia ekwabo kwata banga niko tagete. Nkosi chibesa. Na kwa singi 200. Ekera na kwa singi 200 echi. Tai kwa rusi bono echwa chiko lengo. Ekwa chiko kumbe ekwanza bebe sendo chiko lengo. Ngoke na agora. Bono abana aba bono na kinko ba wuchi bono magusu miambi mara kwa kule ngoke ngoke sai ni miambi na kinko ba wuchi bono yumi to bani robo ko ndina kin kwani sasa na gura ngobani robo ko kana gura ngoko siri ni miambi ile ngoko kwa ile ngoko sasa na ngoke ni ya shilingi 500 ya kuchi yake ya 600 ngoke shilingi 500 ngoke shilingi 500 ngoke mero montoro ngete ngone omonto yo no manyete timo maiti basi ngoke bane huyu bonale ndio ule nani ndiande bora na wogire gukoro no eni lakio ndiande na ikire ndoche no ule bia kabisa ama somo ndengi ndia koire ndiande aigo nari bia kore bia nanje ongora bia pro jumna na saso gi na wonde kabisa nje ndiande mboni ganeti ndiande ndo wakora na ngira mno wante tina around yo jamani no tianga tebe kuchikira na chikina achirende aba ni school fees ya makina achirende kono na kora around ngora ngende tukwa ninyo tuna liwachite momro lyo mingi au chiero me tutamoni wate yo around anga no me commotion sago tore kono kibo etirende ate bochirende tukwa ndiamono na ikire bono nande ninde tayari nywa mangana agi irende kimna kwang rest na nje nari kunyoru ya kana ari gwikira na matema iga ni na gekogera na maiti kware gonte yansumbuo igonjera gocho lakini irende yansumbuo na ikire bono mangana kia bono nyeteri watch tingira ntu akwani nto arambitake kagoteire ni na ninche ndengere bona ndi kitu kana kuchira itabyo kutumina Nchawana ikintu natete ko gatebe na wante tia mangana kono natete nkarengere gateba baitwe yaro ni kemaine gwatete like tuarura tambi mtu akolidamo the help kwa linge kwa shule high school dari kono gateba aron tingi tu go disappoint actually kono ndalinde na chani ndio meeting ko ira na
kwira nandi school na bonda indi kunyulia school bon so nalingi bona kote ya bona ko indi school iteki kianga gai igono metenki kote bona so to tuara issues about nche bona nga into kena muteti gonki alengere tiki useninki na kiki na to make things clear about so ara kama nchengo nande school bunole nkagaiga oirinde bya ikyagira ngwansti fa so nankwenda mwente ngende kingo traffic Ambian jangan kuande con cái người cái kia nó yon si nó sẽ ngang tua nó cả nãy nó mình cái này ra mà cái kia nên ta cũng mấy cái này nó một cái ba đến đây là simbuata cái này cái này con ba thì mata đi nó naruh qua cái chúng chân con chân được tí mồm ba tiêu mồm rồi điều này mà chừng ôi vậy chân của rồi trả điều đi mua nó phải đấy rồi mata ni bono njiga sineana ega sineana tro pako konyoti oso ikire igana mabokana bono umaite kero bono kwerwane lego nali buya maene na inje ngoro komugambi yomwe ekenyore kene kiana na bongo na gwetana na iga ara na kia bantu bamenyeta kego nali ngomana kingoli kereli pesa serikali report na maene mere moege kono nje bono na sokire iga bekisa bono chinga kanisa bamuna na bakanira bachi nabwe cyana soka igana arambura amagoro iga mete kora suita murora arambura amagoro nama ono omwana oyo gondo chinga amangana ansinyire beka lirunzi tukama ngoke nawe tukama seyana oteri tukama ise kumpa engoke ye aikwarusi ya ganda rako bolia pipi toibe tianga ke agina agora kwagora noma yeto muntu kwagoria ekwago ekero kwaruka kangani gota tuchikore ngoko go se kwaruka ka wante binga kai kwangu jali bono wante bili ndigererie mwana wabero mwana ndatari nyiberi kenda nyomba ndatari nyiberi wala imorosi ndatari nyimba ya wala pa konte nga itai bono ngoke na agora korati gara to era saburo na ito basagundi kapon laki kiagira natewa kora around nchengo te tocho tebe o wante tino chonteri tingo tereti pone bintu ni iya na ya iguri nande mbiamo na soko lengererigo nande mbiamo na soko ntebya mangana ayo ogna horono okunya orochumna na sogeteriri mwanya bantu onde byansi ogosimo onde byansi oko lengereri nandorora koigwale bo nerende na igwete bo bime yane takinde nduma itali gentongo beka ngoro emerio kanga yae na korre tu ga igana wika mwanya bantu bono twabirane ekora ligoso liringo tokalire nyatali ase indutweka kiro muntu omenyeta so wiko wense nkoko sare na kero ligoso liabere wiko muntu mwatebania tali ugukira
ria mangana kunyara koba buya andi mwagenderera buya Like kinende ase kwende metu na last time watch temu murobinto no mukale no ema mometu no ko chaga ya eteri ko tabichangia no na no maite ona kikina go teberi so that I na buto kwa ne sini staff lakini uguchaka bono maite teriko babuya no nyema mama ngana itakomo no emo murobinto no kwara mwa kwana nere buya kali atinga bono amangana eli senki bikome tambo ebo ning understand tinindo nyoni cha mangana emnali kibone ligende mwete kinsa chinde nabo muntu okorengera ringa yayo ande birengera libika byasira nabo okorengera liekenekia ekeneke ande byika bya kwa mbone kubetere ringa kwenyora iganda rukiringa ne lyo kwenyora okwenyora sa mangana ande angamna yo buganjani tali muntu gwanjanga tigankore hosting koraiga ya naboko boka kuzina boko lengereria ya kitindi kokora koko chikuika kuchiga ali ga kwa nyoranga nandi kiabero gose kwenyorere gali asukware goteba nga ya garere tindi koiko ostindi kokoleki wasangi kwake koli Nyabeta Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi Ya. Mogusu. No chamo roboiso bwatirire. Ya. Ngora sora se kwaru si angoko. Ono moko ngitana ngora ngoko ngoko. Wa gore korwa. Ngoko yene yangu. Eresa ngoko sengo tiga sama baka iso agokore bono. No manye tenga na tebi kwa matuka mange nga. Ngoko chikari kwa yanye binyoro gaiga. Nande tada ni wali gokwano. Mogusu? Ya. Ko bwatoke. Igonda ke ton tebi. Gonta ton tebi ya. Gonta ke ton tebi. Ntebi. Akienda mwa masaji ni nawe atakuruja sumu. Mwabango. Masaji. Kati. Yo mongi no ri no kiale ngo teba. No kiango kura. Mogusu na maene. Bono lendo maite ekero kwirwanira ikine kegente kiyase society kubwa kwenda kuiba barora chinguru chao bwerire tiayo munyene koigoro biyekero gokitumia kubwa chirio ibete mara nyora abandi yani bire chabigo kubwa tukuma bono na nje ninga bwate plan yo kwagachira abana bandi bana kabirasi bono anu natwanyora ne leiga nantu amanyane kingo bange gasi ningi okora bono ngitako ire gasi ngora tare rari ora monitira bona sora ora tugo gotara rari na kibundu bia nyuma ntara gotarira ndai to choche toake e quotation kwanza manye nyomba ya mabati nyomba ya mabati 50 gamanye ngana matobori arengera ile smith irenga uyekora yonse tukalansa to chole quotation onyengo nyore besa to plan indi to goje kore ku tocha gobu ngare kurugaika bone ya teriale mono teriale mono goika muinaria koni asana rumutike to monene uri otiri obori abu mugambi umwe inega hizi bono chuma ngiole isiko chuma tano onche kisa mbili ga sambili timaite usononyo liba abongo migere ko tegetemere bomete no kwerwa wakamigere nintanyora ukamigere limpiga bamore site minyoka jideka iganda bade ni meremene ko bari sawa ngo na wante bili tingo fe sinje ne mere nguli nande nguli ginde momurana ale aya baba nchonga ono maita bana ngo chana na rasi nabo kwa bonde situ akero kwesa taruko kwani bana se marenge bisi ko gam akera bando wale bisi ngio taliko kwa nechi inside ngecho gotoka pala bana sen ko pa disturb ande na kiwa bayati ejina chichango ngo wala mnamo ira nilia wara mnamo ira nilia ba mama na uchanga bono dikire ndage kubate bana basi tutapatana mbele
Ngaya bana bagenda gutari gutenya. Abaro ngo basoka. Gukora na mugondo bagenda. Na inte nonde na buganda abasumiri. Ndi kudije ne rasiyo momina. Noro chine mbure yeri nino ratangasire. Natiyo yaro rutina tebira tema karuri. Naro yanga nde gota gocheti nyorega. Ya. Yego tubabeye kare nyinga. No nyaro ko wota ba. Ya. No mongi no muya. No rio gwekorera n'ibintu byayo bibeka buya. No nenga kiye gurugura. Nabo konyora nganore na amache. Igera amanyite ngati gandi ya amache mapema. Chingo munechi bona. Igabona mina chirega igombe getaya. Nabo ane nimbwate makego naga process nangari kumnyoka nende tinyoru nainche Nkobeka mo. ono nar konsanda ambro kogoroko iga ono nje naga ningo tebiga konare ubwancha ni no bokoro uselinga ne lyo bwancha ni ndibwata yaya unaya iga bono bunarero roche twikaransinza ige kiririnze toko gamba iga ande ngama ene piko kolere kene tiningo anje tukoro ngoro yane nyore ne karon karanse gan kolgere nyone mete ngosangiro no bwate ke churi ne litina ndiroro gobono to no tara no tari nsengi master ora nyoro mute ke churi go kakero go selitina lyo kaliro go ke churi ke to ke ne litina litoke yoryo nye ke churi ke roi go ryo muto ibomire kibono kitoramo iga mubeko no inako ire ke kitoramo iga nyano go soboka ntogendere go soboka ntokonyane ebirengereri nyatari birengere byo kanyoe kore ga ali school naro nguko ganelindo mukia okoro mukia anda naliera achebwenera mambirende naitu torabe nayora bensema yawo ne kitokomera ne kitora endeiga onyora mangana abere bi Igombi yae. Bono mna wako anje igona abere no nyingi. Togosa gutwara issues bati munankali school wasengi abere nabo tuwika yi ngwanchire the same way kirento bona ningenda to jali bakantatia bidii wabuna wanteri ikiagire ine remain thing asibono kuraro sibo gino boitangira na no maite kabisa bono na beri gabona ndokwano mete ntoko na mboni gamete chinso kyalenga na bona nyore mama kagocha Somo murori omintache ninde issues chake onyorwa squali ngeochi. Onyorwa biamono. Ndibono ndo chingana bonda chensoke. Nyo kendo re bintu iga snalinge kwenda. Igerende na ndana liye ekobabia. Sawa ina boko ina nto kwane si nirende. Kaya na bonda inde school. Taikende on school boy. Kutoku gamba ikora agende teko ba mweli wetu bugukwana sawa enda ko baniri yo tigare bia nande na boko ba maiga bali renda ba manyire sawa ai ratemu ningwanchite take care bye aya nae boigo Bono maite mpaka ontebie kene burungi oyo nsagi nyorori sagi nabange tubate kinyora sagi nsagu moino nza oyo ye jirani nza mugusu ya gwakunia sabe ntebuye nande koibire birenga nane koiba ino litaka ni kwa Rusia ntebie kene kigina kike maana ndani wabatikite yesu mugwazi bono gwata kokoreki natuga otuge gaiga bagocha bamenya konyorana nde ngoko yabo gaiga amafundisha ni ngokufundisha mbana kyamo utana boro baba kubundisa obibi Mondo to gochaga koiba ya bweka go ikotebe marabyo koibana barabugo njakara bana moko ngito mutuka yani mwanchadire na kimota gete nkukuru sense bwange ndembatikere ndemamenye moko ngabiranyirani na kanu bana ya ekabire yega obobyo kaikwa ruseti
Nande ngikwana kwiba kuri nyumba. Ataro ko ire nigochio, kwate ambarengo. Kuri nyumba ege kwibire ninki. Ege kwibire kuri nyumba ingi. Ntebi kuri nyumba. Akonyoro ko ire ninki ora kore. Turi ko yibona mugaso igoro. Turi ko sana no kesana na mugaso igoro. Umugaka. Koraiga. Wato muishoyo. Mokobe bakosa we nengo keye. Nyuma tutaranyora mangana makongo. Mokobe bono iga. Oyo rero. Onchali ayo metekero monto gaiga. Ya. Ebi wani ko mo somma mato ko matari. Amanyo injera weta. Onte di mo ko bebo. Ora habin na che. Ko ko rebi. Pagwani ave. Mi ande sali. Kwara bo be na ikira. Je atina rabo be. Nonche na go kire kokoro. Lakini wana nagoli ngiwacha kwa. Higo nata kiwocha. Akora magosa ya tokoleti. Simbi yamane nakirero ya bidi mpaka wacha mpaka. Kintal como queria ser, né? Mas escolhi uma bombear. Obise bina bigoika, obisiane kirengaki. Igoro yao nakino. Mwana ngino mwesikia temete imo murabu. Ai no mugaka bomo. Ai. Ongo. Asa ngenje steli mwesikia ali kubwata. Kwanya naye kwalinge no go kiwo. Nyabe.